Medzo le kɔƒea me teƒe wòtsi anyi nam Alo ma. Medzro ale gbegbe. Ɔma gblɔ ne etɔ mi la gblɔ na tsitsiawo ne wola trɔ mi va kɔƒea me gɔme míakpe mi wòalɔ ne mía. Akpɔ nya gbɔ gbame. Akpe nyo. What is your problem? What do you want? Is your mission? It's too bad, yeah. Mere mere n'ihu kwampepe n'azụ, ajọ ọhịa jaka. Mere mere n'ihu kwampepe siri na. Eh? Nke me le kpɔ yɔ? Kɔdzo? Nyam le do zoa. Ɔ le kɔ sigɔ ɖe dzi. Mpa nke dzɔ. Eh? Nke dzɔ ɖe ko enyo le biɔ nya. Nyam le do zo le afi ɖea. O le kɔ sigɔ ɖe dzi. Eh? No, tu. Eh? Yo ya. Mía do go le axome. Mía do go le axome. Kpɔ nu si ne dzɔa. Nke gblɔe na. Dzi la do ne mɔlu. Kpɔe. Ɔni dzo. Nke gblɔe na megbe ni megbe. Mi te voe. To le kɔƒea me nyam vo. Surtout tugbedzeviwo aɖe. Ebe nu ƒona dɔme na kaka ɖe. Kpɔ ɖekadzevi nya kɔkɔ ke ɖe va le dzi nu la. Nu kpekpewo dze. Evɔ kpe to le ayame ne si gbe ehavi tɔ nene. Ŋdadzu. Wotoa dzidzɔ kaka. Baba sɔm ti da sɔm te. Awla. Ate. Ba sɔ zagbɔ. Anyi ŋutɔ. Egbe tutu hana ŋutsu wɔ ge ƒoɖi ƒoɖiwo glɔglɔ. Akpɔ yanni kpɔ. Tɔle dua me be nyakɔ. Toto le dɔme. Fi fɔ nyɔnuvia zɔna emene dzi nam. Oui. Sebe nye ɖeka ye. Nam tɔe. Asi ma sɔ te ma sɔ zita ɖe ba ku dzo nene. Edzo tsã ɖe. Manu ati ke be yɔ nu wi zãgbe ŋutɔ tsã ya zu. Pɛpɛpɛ. Enya wa le mi. Polisi nya polisi egbedzi. Keke dzigbe adzo le nene me. Tanye, tanye, nkɔ, eta, nene gbɛtɛgbɛ, mi va wɔ la mi re. Afɔnye, wɔyɛ afɔnye afɔnye, agɔkɛ medze ma afɔnye, mi va xɔ nam la ne ɖe nyigba tɔgbe mi xɔ nam, afɔnye, afɔnye. Ɖetugbivi nye. Papa. Miyɔ va afi sia. Ne enya vevi ɖe ta tae meyɔ o. Papa mele to dzi. Kuɖo gbakuɖo tsami gã be ɖekakpuivia be azɔlia. Nye mele vovom le ɖokuinye me o. Elabena hafi wola nya nye kpakple mi le fiaɖu sia mea, tsami gã ɖe megbe na nu ɖe sia ɖe. Mate ŋu alɔ̃ ne yeaɖe eƒe ɖekakpuivia o. Ne ba nyɔa, le adzo yi nyinewo ƒe dume. Ne yeaɖe musu le afi ma. Papa tati me ŋu ke ŋgbɔ me tso dzi la biɔ nya ɖe. Papa ŋkeke yawo mea, mele kpɔ nɔvinye be nuwɔnawoa, mele dze tɔnye dzi o. Ele abe gbɔgbɔ ɖe le zẽ nene. Alo nu ke le dzɔ le kɔƒe me ele de megbe na nu mawo. Danye, nya si meka wɔ megba do nu eme. Mekpɔ fifia. Nuwɔna wa. Ke nye nu ko yo. Wo nu yɛrɛ ɖo nya me. Kpɔ ɖokuiwò dzi nyuie lo. Mi bena kpɔ ɖokuiwò dzi nyuie. Yo papa me se. Ah. Ok, si nyɔnu fi na oke. Mi le gblɔ nya bua. O le gblɔ nya bu. Mi le gblɔ nya bua. O ka le gblɔ nya bu tsã. O dzi la wu ma. Kɔƒea me tɔwo ŋutɔ abe vodada ene be nuwo le yewoa dzi. Nyigbe ku aɖe fike mi le egbe o. Mi le wa mea. Anu si ŋutɔ hã tukaɖa be nyi le fiaɖua me. Ɖetugbivi nye. Papa. Ɖo tom. Enyi le dzɔdzɔ ma. Nɔviwo, nye naɖeke le me o. Tɔgbuiwo be nuwɔna kpoe. Yo papa. Nabu susu ku ɖo ɖekakpuiwo be nya ŋuti. Ne sɔŋdu kanya, nava kpɔm lo. Yo papa. Dani, nyanu sia, ikpɔ tɔgbe ma si ye wonya dogo le míabe tume. Itsɔ nye kple xɔlɔ̃ nye kodzo mi le avea mea. Ebe ɖetugbivia va afi ma eye wole lɔlɔ wɔm. Hey. Busunya. Ne ne kpɔ ale si ye kodzo be tɔ va afi ma, nu si ale si wowɔ adã ɖoa, edzɔ dzi na nye ŋutɔ. Hey. Edzɔ dzi na ŋutɔ koa. Nɔvinye. Busunya dzadzɔ le edu ya me na mía. Tɔgbuiwo koe la xɔ na mí lo. Hey. Kpatsa nye ŋutɔ hã. Tsami gã be vi wa. Ne ne kpɔ nu si wole wɔ wole wɔ ma. Hey. Ame yi la tsɔ ŋkunye da ɖe fún. Adzi kpo ɖe axlã ta nɛ. Ayi wɔ sia. Tsami gã be vi wa. Ŋgba va he fiƒode va dua me na mí o. Hey, míabe du ya xɔ fiƒode keke. Hey, nɔvinyo, nu ka le dzɔdzɔm? Hey, meganye tɔgbe be dziku dza dzi va mía dzi o lo. Hey. Nɔvinyewo. Hey! Ndeku wosɔ nya ɖe va ɖi ne míale kpɔkpɔ mía dada wole to dzi. Nene sɔhɛ be ŋkɔnɔtɔwo va dɔ mi ɖo ɖa mia gbɔ. Be nane le dzɔ le dua me, mi ɖo la kpɔ nudodo nɛ. Elabe sɔhɛ gbogbo tɔ tsi abadzi gayame ke mi ƒoƒoe. Amlimada ɖe ɖo dua me le míabe tugbedzewo kam. Ŋutsuwo, nyɔnuwo ye mi dzo tsi nuzizi me le dua me. Wobe mava gblɔ na mi. Elabe mía pete wa sɔhɛviwo mi nyi. Míayi tsa mi gã gbɔ ye woalé nya ku mi. Menye nenea, eda ya la ka mi ɖu vɔ lo. Alo nya ke ŋgblɔa mele mea. Ye susu ɖe le ame ɖe gbɔa, ne sɔ sɔ kpe mía sɔ va yi na tsa mi gã. Egbe nye dza. Ok, mi míava kpɔ. Tsa mi gã mi do gbe lo. Mexɔ gbe vinye o. Enya ɖe mi sɔ va ɖe. Ye mi be kemi kemi nyi tsitsiawoa, míava ye míalé kpɔ ku mi lo. Enyo mi le to dzi mi ƒo nu. Amlima nanewo le dzɔdzɔm le kɔƒea me. Eda ɖe va kɔƒea me fifia, amlimatɔe. Va le amewo ɖum, mía nɔviwo, mía fofowo. Ye mi va be kemi nyi tsitsia, míakpe ɖe mía ŋuti le gobu ɖe me be míate kpɔ nuɖuɖu na kuxiawo. Egbe nye dzɔ. Amlima ŋka. Amlima. Nyi mia ŋutɔ miawoe vodadawo ŋuti ye enuwo le dzɔ ɖoa. Míabe vodada. Ye mi mi va gbɔ nye be ma ŋkɔ. Mía ti nuɖuɖu na enu kewoe le dzɔa. Ke anya ŋutɔ zu gbɔgbɔme ba me. Makpe ɖe mia ŋuti. Nya ŋutɔ mi gblɔe fi dze be amlima da ɖe. Nya me trɔ zu gbɔgbɔme ba me. Alo gbɔgbɔme ba va o la. Makpe ɖe mia ŋuti. Aleke ɖo? Gbɔɖa ne mi ne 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 mi lɔ mia ɖokuiwo ɖo ɖa le fi ya. Miakpɔ ŋke mewɔ na mi ɖa. Tsa mi gã. Mi ŋdo la gblɔ nya ma o ɖe. Mi ɖa lɔ le fi mi ɖa lɔ le fi alo ma ma Mi do ŋdo ati la na mi. gblɔ nya ma parce que. Mía nɔviwo ku mía fofowo le aʋa dzi le veve sem. Ke mi nye ame tsitsia, mi ɖo la kpɔ egbɔ gbɔ na mi be ame ɖe kpekpe meɖo la ku le wa dome parce que mi sugbɔ le edua me o. Fifia mi trɔ zu egbedala. Hein? Mi trɔ Menye zu nene gbedala o. le fiadu sia me. Tsa mi gã akpa me wɔ na mi lo. Ha, mía tɔwo mi le dzodzo ge le fi o. Eya ne be ne be ŋka ye. Owe vinye. Eya ne be ŋka. Ne be ŋka nyawo dzo. Kɔsɔn le kpɔ me egbedala. Alo amatiwɔla. Hein? Awo ma te be di gbedala ɖe na wa. Fia mi va fie be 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 ma ŋkɔ be ma ŋkɔ. Akpe ɖe mía ŋuti ye. Míakpɔ nuɖuɖu na nu si le dzɔdzɔm le kɔƒea mea. Oɖo la gblɔ nya ɖe na tɔwò alo nɔvinye ɖeke medza. Kplɔ to le aƒeme nam. Kplɔ to le aƒeme nam. Kplɔ to le axɔme Mi na le mi. dzɔ de le afi sia o lo. Kɔ kɔ kple Nyadogo. Nyadogo.